Doctor Alok Debbarma, bono kisa bini kok sanani bagwi koinai. Atano belai khe hambai. Bini kok tabuk rwchapmung ni bisingtwi phailai khe ba rwchapmung ni abono sawano. Abono swkang sai khwnarwmani bini date of birth twi jera kok kalaimani. Oro je kamani date jeta swijak tongo je 12/10/2070. Abo hoito 12/8/2067, 67 wngano. Wngano aboino sao bwtwi wngwi ba ani 30 November 67, bo ani slai 3 mas ni okra. Bo Bhadra maso achai, August o achai, ang November o achai. Aboni bagwi sao, no bini certificate ni abo. Hwnkhe bini rwchapmung ni twi bo bwtwi abo sana thang ang kai. Bo to rwchapmung to mano, harmonium tam mano, sumui tam mano, tobol tam mano, kham tam mano, guitar tamna muchungmani guitar le tamna tam manliya. Guitar bo swngna muchungjakmani. Mo sak hamya bisingo tabuk slai ati der bochor swkang rok ang bono swngo. Tabukni o jorao Kokborok rwchapnai sabno nwng khwnathokjak ba hamjak hinwi swngmani. Manikni bumung swkang phaio. Norok to aphuru kwcham wngwi kwtal bisingo Manikno hamjago. Chini Parmitano hamjago aphuru sao. Bo kwnwini abono kisa khunju mane kwtal babe khwnao hinwi aphuru sama tongo. Tamo sanani bini kok, mo mangpili ang tisamano, 2018 o tisamani. Bono tlangwi sele tongkhana hinwi, nini no berai phaikena. Hwnkhe mo mangpili tisa twtwi ani bwkhao tangwi bo ekta janani tongo. Mo mangpili tisamani salsa hoito samungo nangthangani mono. Nabo nangkha. Duita bwkha dukhoni kok khai omono aswk ganani borok bo bai ani mangpili kaisa bo kwrwi. Kebo tisanai kwrwi chwng khoroknwino thansa khe bwchariwi kaisa bo kwrwi. Ang rwchapmung swina muchungo hinwi swimani bo kisa abono sur rilangkha 2010-12 rogo. Chini Gautam interview naphuru, takhuk Gautam interview naphuru kisa rwchap langkha bo. Tini ni malaimung paithak malaimung ya de bwle, ta singra di kisa. Thani kok paisuya ko bwle hini. Just mane sur tisa langkha, recording khai maliya. Ani khub mane muchung mani norokno ang yaphar rinai abo bini sur khaijak tongo. Norok sabo bwtwi khe rwchap nani ang norok no mansulai si, ang norokno yaphar rinai o rwchapmungno sur khaijak tongo. Ang thani oro mobile o tongo abo. Hwnkhe bwtwi hai borok hina hwnkhe mane rwchapnai, tamnai, obinoi khainai kisa philosopher hai. Philosopher hai borok. Mane borok ang bai je bwswk thokaijak bo agi cherai phuru. Hoito ang kisa chalak no hoito thokaijago, thokaijak phano bo thokaijak tongo. Hwnkhe bini o philosopher je mind, ang nugo class 9 ni simi bini diary bo maintain khaio rwchapmung swinani. Hwnkhe abono simi nung phaimani, hwnkhe o rwchapmung ekdom khub hapar kaham bo tongphuru khai ang aphuru Calcutta o porasona khai tongo. Aphuru khai ang jokhon 93, 94 rogo ang kiphil phaiphuru Calcutta ni. Aphuru khai teisa onno bhabe bono mankha. Jai hok, abono kok gilama sana thaya, gilama kok tongo. Ang ani tam sana bini bai somporko 3 mas ni okra phano bo dara hinkhe ang nuk nung jai kho bono waisa bono. Chini somporko chamai hinwi bono nungo. Chamai, yar, bondo jai hok, atwi ta somporko. Hwnkhe abono tam sana bate. Bono tam mwtwi khe muitu khlai kwlaio. Tobe 2019 da buphuru ang bono Chennai tlang thango treatment ni bagwi. Bo ano khub khub sao. Chennai te phaikha hwnkhe mo January, December o khe Rabindra Bhavan o bhara khlaiwi kaisa panda khainani. O tini malaimung, paithak malaimung hina belai abono o flex o swinani hin sao bo. Hwnkhe ang to saimano bwkhao, bo to maya. Ang saiman to tei phano bini logi logi tongo, khailainai. Tang phaina ba, nuk to. Kasung no tam sana te. Sini laimung, buphuru de sini. Bo khe bini ani nongni bwsla se bo. Nokhla thansa. Nokhla thansa se na. Nokhla thansa se. Bo cherai hoite no harmonium tamo yong bwrwi, yong bwrwi. bini bumayung bwrwi harmonium tongo. Aphuru cherai simino bo rwchabo, radio center rogo Tara Mohan Debbarma hi agi kwcham rwchapnai tongo. Yasi thaibrwi kopal tubuwi sagor si kakmu khochai naimale bukcha se mano hinwi. Abono chini mo Bimol rwchabo. Aswk khwnathok khe rwchapmano cherai phuru no chini okra chakra hinjaknai rok jotono koi baio, Bimol kisa rwchap khwnaina ba o rwchapmungno, o Tara Mohan khe piya kwlaio. Hingkhe aborokno rwchap khwnaio. Tak chini takhuk bo tongo, bini babu bo tongo, bini rwchapmung rok bo. Radio je rwchapnai abono bo rwchap khwnaio abo. Atwi hai tor phaimani. Bangla bo rwchapmano, Rabindra Sangeet, Rabindra, oi 25 Boisak rogo bo school o bono rwchap rio. Ektuku chowa lage, ektuku kotha sini hinwi Rabindra Sangeet bo rwchabo bo. Ano khwna rio thangwi khwlaio. Ani microphone kaisa tongo, tape bai tangwi aro thang thang rwchabo. Aro gana gini ni jara borok tongnai, swngphai bo sabo rwchap. Ekdom aswk sur kaham hinwi. Aphuru. Asole, mane, God gifted hinwi je kaisa kok thai tongmani, atwi no. Hambai sir.